Бон хорз. Ӕмбӕлы уӕм? Мидӕмӕ. Бон хорз. Ӕз райгуырдтӕн Садоны хъӕуы. Мӕ гыццыл бонтӕ дӕр ӕм арвыстон, скъоламӕ дӕр ардӕм фӕцыдтӕн галонмӕ. Бинонтӕ дӕр ӕм скодтон. Ныр дӕр ӕм цӕрын мӕнӕ. Авд сывӕллоны ныййардтон, цыппар чызджы мӕ ӕртӕ лӕппуйы. Мӕ лӕппу ӕртӕккӕ галоны уӕллаг хъӕуы. Скъолайы цыдӕртӕ архайынц мӕ йӕ фыдыфсымӕрмӕ ссыди, стӕй йын ӕххуыс кӕнаём. Ну, ис кусын галоны почтӕйы, газеттӕ дӕттын. Ӕндӕр куыст дзы нӕй мӕ. Почтӕйы кусын иунӕгӕй, уый тыххӕй мӕ дзы бирӕ цӕрджытӕ дӕр нӕй, мӕ дзы бирӕ фысгӕ дӕр ничиуал кӕны газеттӕ. Ну, цы иунӕгӕй кусын, кӕд иу 15 адӕймаджы исынц газеттӕ галонӕй, садонӕй, уӕд сӕ пенситӕ сын мӕхӕдӕг фӕдӕттын, газеттӕ дӕр сын ӕз мӕхӕдӕг фӕуарын. Ерысмӕ нӕ дынджыр хӕдзары цӕрын куыдӕй федтат, афтӕ. Мӕ дзы ӕнӕуый мӕнӕ ам чи цӕры, сӕрдӕй-зымӕгӕй уыдон сты иу-хсӕз адӕймаджы фондз афтӕ. Ацы подъезды цӕрын иунӕгӕй, сыхӕгтӕ мын нӕй. Сӕрдыгон ӕрбацӕуынц иу-дыууӕ мӕймӕ. Ӕнӕуый та мӕнӕ мемӕ чи вӕййы ам зымӕджы дӕр, уалдзӕджы дӕр, уый цӕры дыууӕ подъезды дӕлдӕр. Дарчиты Ларисӕ, Джанайты Азӕ, уыдон мӕ сыхӕгтӕ сты Бесолты Зӕлинӕ. Може ӕз дӕр ам куыд фӕзӕн сахуыр дӕн. Мын ам куысты фадат куы уаид, уӕд никуыдӕм ацӕуин ардыгӕй. Тыххӕй мӕ ӕмӕ зӕхх у, ӕмӕ хъӕу у, ам райгуырдтӕн. Мӕ мад дӕр ам цӕры, мӕ фарсмӕ, дӕлдӕр. Уӕдӕ мӕ бинойнаг дӕр ам ӕвӕрди уӕлейы, уымӕ дӕр суайӕм, уӕдӕ куыд адӕймаг ам уже сахуыр и. Яй мӕнӕ куыд фӕдзурынц, яй мӕ уд у, ӕвӕццӕгӕн. Афтӕ сахуыр стӕм. Мӕнӕн нӕ дон куы скӕниккой, уӕртӕ йӕм кӕд федтат, уӕд нӕ трубатӕ иуылдӕр скъуыдтытӕ сты. Мӕ кӕмӕ нӕ дзурӕм, ничи нын ӕххуыс кӕны. Нӕхи бон та нӕу йӕ уыцы трубатӕ ӕлхӕнын. Тыххӕй мӕ дӕхӕдӕг ӕмбарыс, чи пенсийыл цӕры, чи цӕуыл цӕры. Мӕнӕ бон нӕ уыйбӕрц ӕхца ӕмбырд кӕнын. Уӕртӕ фалдӕр детсад нын уыди. Мӕ зӕххыл тел хуыссы уже ӕртӕ мӕйы мидӕг. Мӕ дзурӕм бӕргӕ, кӕдӕм нӕ дзурӕм, мӕ нын ничи ххуыс кӕны уыцы тел сисынмӕ. Ӕртӕ столбы нӕ бӕззынц. Мӕнӕ мӕн ӕрхаудзысты, мӕ уже тел дӕр ма зӕхмӕ ӕрхауди, мӕ афтӕмӕй ӕртӕ мӕйы мидӕг афтӕ хуыссы зӕххыл. Цалынмӕ дзы ницы фыдбылызтӕ ӕрцӕуа, уӕдмӕ. Ӕртӕ азы размӕ мӕхи лӕппу дӕр афтӕ мӕнӕ нӕ кӕрты Дон цыди, мӕ ток кӕцӕйдӕр мӕ ёмӕй райахста. Тыххӕй мын аирвӕзти, мӕнӕ мӕ сыхаг лӕппу йӕ фервӕзын кодта. Цыдӕртӕ дзы куыстой кӕрты, уым та дон ратыдта. Мӕ кӕцӕйдӕр цыдӕр ток цыди, нӕ йӕ бамбӕрстам афтӕ дӕр. Мӕ йӕ райахста доны хуылфы. Ӕз уый дары ныртӕккӕ мӕ мыздӕй цыппар минӕй. Мӕ мӕнӕ сӕ фыд кӕй фӕзиан и, уый тыххӕй цыппарӕн исын сын пенси. Мӕ сӕ уымӕй дарын уже ӕхсӕз азы. Ну, хъуаг дӕр ницӕмӕй стӕм. Уже базыдтам нӕ капеччытыл цӕрын. Ну, гыццыл фылдӕр куы уайд, уӕддӕр ницы кӕны, фӕлӕ Омӕ йӕ ахъуыды кӕ дӕхӕдӕг. Мӕ дыууӕ сывӕллоны горӕты сты. Еуыдонӕн исгӕ фатер у. Еумӕн алы мӕй дӕр дӕсгай минтӕ фидӕм. Ма нӕ пенсийӕ цы баззайы, ды сын хӕрынмӕ дӕр адӕймаг куыд нӕ ратдзӕни хца. Кусгӕ нӕ кӕнынц, ахуыр кӕнынц сывӕллӕттӕ. Уӕдӕ иу-дӕс мины та сын хӕрынмӕ фӕдӕттын алы мӕй дӕр. Ма нӕхимӕ цы баззайут ӕмӕ нӕ уӕддӕр ӕрцӕуынц сывӕллӕттӕ ӕмӕ сын хӕринаг рывӕрын нӕ хъӕуы сӕ цуры, уӕдӕ сын уӕлӕдарӕс дӕр балхӕнын нӕ хъӕуы, уӕддӕр горӕт горӕт у, уым рацӕуын хъӕуы. Куыддӕртӕй мӕнӕ мӕ хистӕр фыртмӕ мӕ хистӕр чызг Мӕскуыйы сты, ӕмӕ уыдон дӕр гыццылгай ххуыс кӕнынц. Уымӕ къухни. Ам нӕ бонтӕ дӕр фервитӕм, фылдӕр бонырдӕг ам фервитӕм. Сывӕллӕттӕ дӕр уарзынц ам бадын. Еры худӕгон ма фӕкӕсӕд, фӕлӕ мах партигай фӕхӕрӕм. Фыццӕгтӕ бахӕрынц нӕ лӕппутӕ, нӕуӕгтӕ. Фӕстӕ та уже дыккаг парти та нӕ чызджытӕ рацӕуынц. Ну, кӕнӕуӕд та ерысты нӕм куы вӕййы, афтӕ куы нӕ фӕфӕнды аныхас кӕнын, уӕд бандӕттӕ рахӕссӕм ӕй афтӕ абадӕм. Нӕ кӕрӕдзийы кӕйтты дӕр, уӕддӕр иумӕ сбадӕм, иумӕ фӕныхӕстӕ кӕнӕм. Ам сӕхицӕн музыкӕтӕ бакӕнынц, ам фӕзарынц, фӕкафынц. Афтӕ мӕнӕ бирӕ бинонтӕ куыд вӕййынц, афтӕ вӕййӕм мах дӕр. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынмӕ мӕскуыйӕгтӕ дӕр ӕрцӕудзысты, иннӕмӕй хъуамӕ ӕрцӕуой ӕмӕ та уӕд иумӕ тымбыл кӕндзыстӕм иуылдӕр. Цард фӕхуыздӕр уыдзӕн, уый мӕ уырны, уый мӕ фӕнды. Мӕнӕ иу гыццыл нын феххуыс кӕнӕд хицауад. Алцыдӕр хорз уыдзӕни. Нӕй ацы хъӕуӕн нӕй афтӕ уадзын. Хъуамӕ йӕм адӕм цӕрой, хъуамӕ йӕм сывӕллӕттӕ рӕзой. Ныртӕккӕ газеттӕй уарон. Ссӕудзынӕн, ды та нӕхимӕ хъӕумӕ кӕс. Хорз. Тӕккӕ ссӕудзынӕн. Ныртӕккӕ мамӕимӕ, ну, ӕртӕ вӕййӕм. Ӕз, мамӕ ӕмӕ ме фсымӕр. Афтӕмӕй та ахуыр кӕнын Мызуры скъолайы. Райсомӕй фӕцӕуын рейсовый автобусыл. Иу фӕстӕ скъолайы фӕстӕ та куы таксийыл рацӕуӕм, куы та попуткӕтыл ссӕуӕм. Таксийыл ардӕмты схардз кӕнӕм, ну, Мызурӕй схардз кӕнӕм 100 рублей. Афтӕ вӕййӕм автобус дӕр не рцӕуы, уӕд нӕм мамӕ афтӕ таксимӕ нод фӕдзуры. Мӕ уырдӕм дӕр такси, ардӕм дӕр такси, уӕд 200 рублей бонмӕ бахардз кӕнӕм. Ӕрмӕстдӕр ӕз мӕ ме фсымӕр фӕцӕуӕм ардыгӕй скъоламӕ, ӕндӕр ничиуал. Йе рмын ӕнкъард нӕ вӕййы, уый тыххӕй мӕ ме фсымӕр дӕр ам вӕййы, мӕ мӕгтӕ хъӕлдзӕг вӕййы. Йе рмы фӕндид, цӕмӕй дзы фылдӕр адӕм ӕрбацӕуа. Мӕнӕ ацы зданитӕ кӕй скӕной, ногӕй сӕ кӕй самайой, уый.